Hello viewers, ngasidi Sebot Khajing ngari Thongba ucarake yang makata na samyang nasi kilo amagi Sebot ni asise khoktok na sem sadana ready tawjare samaina khara dum patak sem me ba ko de thakadaba masang sing sida laijare han bada tespata ye jarage tase ada laga ngahak matungda kitau ngahak ngawurani adagi hajik yanam nakopi manase hapsalani ade matangda ngahak ngawur matungda khajing ngari do so yasalani thumjak pi ngari ga so thongba yam hawe ade nga macha nga khagumba muka nga adu kasi am haure Sebot Thongba se ai di dum atnya sik khajing ngari ga na thongba ucharaga ko maina nga hak ngawra matungda Sebot hapchalani Sebot Thongba se di masagi mahi adum thoklei adu mahi duna sum haure ba jon ga jam daga di hinjang mahi hap su yai masagi mahi sina dum di thada baga Sebot ji hapaga thum hapchalle rayang pathana bagi aina monna bagi ko mahi chu thokle masagi kadana mahi su le hasi matang sida ngawri ngai sida aroi mapang hapchin jarage otpa matamda phajana samaina ngawragadi pathayaba yangna thot su thot le mahina ta thokle si matang si bo ai hinjang mai hapji masagi niyong kyam phajana thokle nahi se ai khajik tang ising se hape sing asabani ko phajana mun na lonjhaladi hinjang no hawiduna aduna khajik tang hape hinjang mai je yarak tore hinjang je padigom thakchan jare si matang sida hak loi raga sum yarani hinjang je so hollaga phajana ko yarak tore hinjang je hinjang di thongba loi jare bina sab tawrage mayam aigi video se yengba nungai biragadi like tawbiramo makhata na ataiga aigi video yengba taragadi subscribe tawbiramo mayam aigi waje haiba soiraga jo mayam ngakpigani asigidi losinjarage bye bye.